program Taste the Spirit of Fiji. Ia oti na nodaru sere vou vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena veivanua ni dau lesi voli mai kina. Na au a vakarautaki na maki ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, na vakavinavinaka levu i Paradise Beverages ena nona veivuataka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qo. Bogi ni Lotulevu qo na soli tiko na dua tale na kateni Bounty Premium Rum. Na live video qo ni sarava tiko, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata kina na taro. Sauma tale ga mai na taro ni biu tiko ni oti na live. Na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum. Varau. Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ni sa dina sara na nodaru Viti FM Sere Vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni toka na dau ni veiqaravi sa mo digitaki, ni sa bula, ni yadra vinaka. Vei kemuni kece sara na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, cola vina. Vei kemuni kece sara na wekada ni dau vata voli mai na yasayasa vaka-Ra, vata kina vei kemudou kece sara mai na colo, dou bula maleka. Mai na Vualiku, bula re, bula sia, bula vina. Vata kina mai na yatu Lau, malo bula. Vakamoce tiko vei kemuni kece na wekada ni dau vata voli mai na yatu Lau mai Viti kei na loma ni yasana o Kadavu. Vei kemudou kece sara na wekaqu na loma ni yasana o Rewa kei na yasana o Tailevu. Vata kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vei kemudou na wekaqu mai Namosi, dou bula vinaka. Dou vei kemuni kece tale tiko ga na wekada ni dau vata voli mai na veitaudaku ni tauni kei na veikorokoro kece sara, na veivanua ni dau lesi voli mai kina ena bogi vinaka edaidai. Na vakamoce tiko vei kemuni kece tale ga na dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi, au ni yadra bogi voli kina. Tavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua, se o sema tiko beka mai na loma ni tolili, o gole tiko beka i vale ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na wekada ni dau vata voli qori ena veivanua kece sara ni soso qo, na ni dau vata voli mai kina. Vata kina vei kemuni kece sara na wekada kau ni sema voli mai ena bogi vinaka nikua. Ena nomu loma ni vale o sarasara tiko mai kina ena bogi vinaka edaidai. Kida vei kemuni kece tale tiko yani na dua tale ni yau ko lavarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilawalawa eratou sema tiko mai qoka ena bogi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani vei Melia Serelumi, bula vinaka. Sere me qai voti ga vei Leni Grim, Elenoa, o Lebo, o Waradi, Mereoni Raivakariri, o ratou na turaga Tovata, Aina, Aisa, Siga Dromucala, Bali Lautoka, Junior kei turaga Yanu, Ratu Peceli Cokanasiga, vata kina vakabula tiko yani vei Joseph Tuitoga. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani vei Di Nawawa Balavu, bula vinaka. O cola vina Obi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Cola vina Oji, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na wekada ni dau vata voli qori mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi ena bogi vinaka nikua, na yau ko lavarautaki ni nodaru sere vou, na vakavinavinaka. Vei kemuni kece sara na veimatasere rogo ena noda vanua, ena nomuni dau yalo soli. Loma soli mo ni dau solia tiko mai na nomuni sere na kena dau talanoataki tiko yani. Vakauasivi na kena dau sa release tiko mai na vatavata ni YouTube. Vakabauta ni o na rawa ni na dau sarava tale tiko ga kina na italanoa ni sere. Vei kemuni kece na wekada, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, kevaka o ni taleitaka, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vata kina na taro na biu tiko na taro ni oti ga na live qo, sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu sara ga qo, e. Bogi sara ga ni Lotulevu qo ena soli tale tiko ena dua tale na kateni Bounty Premium Rum. Ia vei kemuni na wekada, sa na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Kevaka o ni na rai ga ni qori na nodaru sere vou, dela ni live ga qo sa toka kina na caption. Vei kemuni na wekada, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, eratou lagata na matasere qo na Tonight, ka vata kina na voqa ni domo i gone yalewa qoka o Hena. Na raica kevaka o ni na vakarau tiko ni na sarava tiko na iyaloyalo ni talanoa ni sere qo, na kena background, raica ni tabaki toka kina eso na gone yalewa, o Iva Fifita, Ellen Seru, Adi Verenaisi Marawa, kei Rosi Naia Tuivau. E producer ni veika kece qoka na kena o Tixa Korocawiri. Director na kena tabaki vakayaloyalo o Joana Rogo. Ka vata kina na kena vinakati me ratou ukutaki na gone yalewa ka lagasere tiko ena iyaloyalo ni talanoa ni sere qoka. Ka vata kina ira na tabaki tiko ena iyaloyalo ni talanoa ni sere. Na vakavinavinaka levu vua na kena dau ni sasauni, o Atelaite Daunibau. Ka vata kina vei Mele Wakolo kei Api Nasaroa. Ia, katoni na vanua ni veitaba, koya lai caka kina na katokatoni, koya volai kina, koya da raica kina na iyaloyalo ni sere vei Vale Fishand. Ia na koya vola na taloni sere qoka o Jerome Tauleka. Jerome Tauleka vola na taloni sere qoka, ka produce taka o Ethan Irava. Vei kemuni na wekada, na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, yaca ni nodaru sere vou na Talei. Talei, kevaka mada sa na rogoca na taloni sere qo, na yaca ni sere qo Talei, ena votu ga mai na nomu vakanananu e dua na ka taleitaki. E vakabauta ni lagata tiko na sere qo ka na gone yalewa qo ko Hena, ka vakayatutaka tale tiko o koya na talei kei na bibi ni nodra bula na gone yalewa. E vaka tu e dua na yatu, e vaka tu dua na vatu talei, e. Vaka tu qo na kena qaqa ni sere na lagata toka na gone yalewa qo Hena kei ratou na matasere qo na Tonight. Au na atidei ni wili tu mo iyau talei. Na nodra bula na gone yalewa qo, e vaka tu e dua na atidei ka wili tu me dua na iyau talei. E vaka tu na nodra bula na gone yalewa, vaka tu dua na isalusalu talei ni noda Viti, ka mareqeti tu me vaka na vatu talei eso. Na gauna na kedra bibi na gone yalewa e dua na ka bibi, ka kilai tiko na kedra yaga, na levu na kemu kedra idivi, ka dua na ka na nodra dau dokadokataka. Ni ko buli mo ka talei, ka vakasulumi ena itovo matau na kemu idivi, na yalo mamarau ni ko uasivi, taura matua na kemu iserau. E matalau niu dau vakasarava lesu tu nodra bula noqu itubutubu na liga ni veisusu. Dua na ka bibi e serau na sere lagataka tiko mai gone yalewa qo ko Hena, na bibi ni nodra bula na gone yalewa, na talei ni kena vakasulumi na itovo, ka vaka tale kina na kedra bibi ka vakauasivi ena veivanua kece sara ra gole kina, na kedra iserau kei na kedra iboi, ena veika kece sara era vakarautaka na nodra itovo vakaciriloloma, ya na ka ra divi voli kina na gone yalewa, vakauasivi na nodra matadredredre ena veivanua kece sara era veimaliwai kina. Na veika kece sara e seretaka tiko gone yalewa ena taloni sere qoka, e atidei wili tu me dua na iyau talei ni salusalu talei ni noda Viti. Da kila vinaka na salusalu o koya e dua na ka rairai totoka. Ni gauna e biu yani kina na domoi me daramaka e dua na tamata, o koya e solia tale e dua tani na irairai, e. Kena ibalebale na gone yalewa se na dua na marama, o koya e solia tale e dua tani na irairai ki na loma ni dua na vuvale se ki na vanua lomani qo ko Viti, ni ra bula voli toka o ira na gone yalewa. Da kalougata vakalevu ni buli tale ga mai na gone yalewa me vukevuke ga ki vei kemuni na turaga kei na cauravou, e. Ia, iyau talei toka, mareqeti tu me vaka tu e dua na vatu talei eso, ni gauna ka bibi na kedra yaga, ka bibi na kedra idivi, na itovo matau kei na malua ni nodra itovo vakauasivi. Na veika kece sara era serauna me baleta na nodra dui matavuvale, na vanua era gole mai kina. Dua na ka e serautaka tu ga gone yalewa qo na kedra bibi na gone yalewa kei na kedra talei. E turaga, marama, cauravou kei na gone yalewa, yaga mo ni na sarava tale ga na live video. Sarava tale ga na live video ni taloni sere qo. Kevaka o ni taleitaka sara vakalevu na live video ni taloni sere qo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, dua na kateni Bounty Premium Rum ena soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qoka. Ka vaka tale kina na taro, ni biu tiko na taro ni oti sara na live qo. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi tale ni Lotulevu qo ni na soli tiko kina e dua tale ga na kateni Bounty Premium Rum vei kemuni kece sara na wekada. O ni dau nanamaki tu mai, vula igunugunu tu. Oka e dua toka na gauna vinaka mo na vakaitavi mai. Mo rawa ni ko bau dua toka na memu kateni ena vuku ni kena sa vavarau tu ga yani ena kena sa roro voleka tu mai na Siga ni Sucu, e. Nanuma na kemu bibi, kila tiko na kemu yaga. Na mamarau. Tovo e matau. Buta na veisau. Me nomu yau. Na mamarau. Tovo e matau. Buta na veisau. Me nomu yau. Na mamarau. Tralale Style, Viti FM. Ia vei kemuni kece sara na wekada na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, o ni taleitaka sara vakalevu na italanoa ni nodaru sere vou vei iratou na matasere na Tonight kei a Hena. Ena talanoa ni sere na Talei, vei kemuni na wekada kevaka o ni taleitaka sara vakalevu. Heart, like, share taka na live video. Baleta na vuna oqo mo rawa ni na kalougata kina na dua na kateni Bounty Premium Rum. Ka na soli tiko ena bogi ni Lotulevu oqo, ka vata la kina na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum.